Алды Корганда Питбул Тиерьер пародасында кетчеті жаштағы баланы тиштеп салғандығы туралы электу еші жүріп жатқанын Тенгери Ньюс Кас малымдаған. Малыматқа алай қырсық дачалардың бірінде болған. Ит жылынып чығып балаға қол салған. Жабырланучу оравалда бейтапқанаға жеткірілген. Жана алған жарақатынан улам көз жұмған. Тартип сақчылары иттің есін тапқанда анын бұл сияқты дағы 6-7 ити бар екендігі жана аларды үйін қорғау үшін баққаны белгілі болған. Бұл іш бойынша қылмыс іші қозғалып тергеу іштері жүріп жатады. Булак Гаваритова. Да, мынау сары аралас. Так, аяқта, мынаяқта мен аяқта тұр. Анау питбул, қарала, қоғала. Аха. Так, екі. Мында алабай. Мына жерде қарала алабай бар. Бер, бер жақыны шығарып қойыңыз. Бір, бір, бір. Қарала, алабай. Мына бір вольердің ішінде екі сары питбул бар, күшігі мен сары екеу. Сонда ол мына тесіктен секіріп шығып кеткен. Осы тесіктен секіріп шыққанда содан жаңа көшеге шығып талаған болған. Мыналарды жаңа кіргізіп кетті, оны енді өзі біледі мен кіргізгенін. Сонда жағдай.